Иртәге 19 мартта Рәми Гарипов исемендәге беренсе Республика Башкорт гимназия интернатында театр фестивале үтә. Икенче ел рәттән оештырылган байрам үҙенсәлектәрен студиябыз кунагы, белем усагының социаль педагогы һәм медиа үҙәк етәкчеһе Шәүрә Шәһидҡыҙы Кәйек Бердина һәм 8нче класс уҡыусыһы Таңсулпан Баһауова менән барлайбыҙ. Хәйерле иртә, ҡунаҡтар. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Иртәне һеҙҙең менән ҡаршылау үҙе бер бәхет. Шулай итеп, театр фестивале хаҡында һөйләп үтегеҙ әле. Ниндәй фестиваль ул? Мәктәп театр фестивале дебют беҙҙең икенсе тапҡыр уҙғарыла. Һәм инде әйтергә кәрәк, былтыр автор проекты ул беҙҙең сығаш уҡыусыбыҙ, режиссер, актриса Әлмирә Шәриф-ҡыҙы Ҡыуатова. Уның идея тарафынан башҡарылған был фестиваль. Былтыр инде беренсе тапҡыр килгән 7нче класстар араһында беҙ аны башлап ебәргән инек. Үҙебеҙҙең сығаш уҡыусы драматургтарҙың әҫәрҙәрен ҡуйҙык. Уларҙы ҡунаҡҡа саҡырып шулай матур фестиваль үткәрҙек. Һәм инде уларҙың спектакльдәрҙең режиссерҙары класс тәрбиәселәре. Мына шуның уникаль инде был фестиваль. Тимәк, был театр фестиваль тигәсе ул бит инде. Төрлө синыфтар араһында уҙғарылалар инде. Бик күп спектакльдәр ҡаралған һәм ҡуйылған бит инде, име? Әйе, былтыр беҙ 6 ҡуйғайныҡ, быйыл инде Таңсулпандың классы тағып берҙе Золушканы сығара. Яңы спектакль, 7 класс ҡуя беҙҙең быйыл. Әйҙә, Таңсулпан, һөйләп үт әле. Ниндәй спектакль ул? Былтыр нисек ҡатнаштығыҙ? Быйыл нисек? Теге йыл беҙ Рәсима Ураксинаның «Сыңҡылдаҡ себен» әкиәтен ҡуйҙык. Унда мин бал ҡорто әкиәтсе булып ҡатнаштым. Беҙгә ныҡ оҡшаны, сөнки беҙ унда кешеләр һымаҡ уйнаманыҡ, ә бөжәктәр булып. Һәм унда яңы хәрәкәттәр, яңы тауыштар булды, һәм беҙгә ныҡ оҡшаны. Ә бына ролгә инеп китеүе һиңә ҡыйын булдымы? Нисек булды? Сыңҡылдаҡ себендә әйе, сөнки беҙ унда бөжәктәр булдыҡ, унда әйе, ҡыйын булды инде. Но һәйбәт булды. Әммә һеҙ атҡарып сыҡтығыҙ инде. Бына ил президенты мәктәп театрҙарын булдырырға, улар араһында конкурстар ойошторорға ҡушҡайны бит инде. Рәсәйҙә мәктәп классикаһы бөтә Рәсәй проекты бына инде 3нче йыл рәттән эшләп килә һәм һеҙҙең гимназияғыҙ алдынғылар рәтендә. Әйе, беҙҙең гимназиялар алдынғылар рәтендә. Өлгөлө Рәми студияһы ла беҙҙә эшләп килә бит инде. Мәктәп театры ул үҫешер өсөн уникаль мөхит бит инде. Унда балалар үҙҙәрен аса, үҙҙәрен потенциалдарын аса, ораторлыҡ сәнғәтенә бит инде, һөйләргә матур, сәхнәлә торошон, шуға балалар бында ҡыҙыҡһынып шөғөлләнә. Һәм инде әйтергә кәрәк, театрҙы һөйәләр. Ул бит инде тел һабағы беҙҙең театр, тел үрнәге, шуға башҡорт телендә матур спектакльдәр ҡуябыҙ инде. Яңыраҡ һеҙҙең менән әңгәмә булды. Унда һеҙ медиа мәктәп тураһында һөйләп үткәнегеҙ. Хәҙер беҙ ишетәбеҙ, Рәми театр студияһы бар. Рәми Ғарипов исемендәге интернатта. Ниндәй студия ул? Кемдәр анда шөғөлләнә? Рәми медиа үҙәге, беҙҙә инде унда 30-ға яҡын бала шөғөлләнә. Гимназия яңылыҡтарын, республика яңылыҡтарын гимназистарға еткереп торған команда. Унда инде үҙҙәренең сценаристары ла бар, компьютер астында ултырған монтажерҙары ла бар, алып барыусылар да шуға төрлө проекттар яҙа, яңылыҡтар төшөрә, сюжеттар төшөрә. Инде иртәгә фестивальде төшөрөргә әҙерләнә ул команда. Шулай итеп эшләйбеҙ. Таңсулпан, аңлауымса, һеҙ былтыр Сыңҡылдаҡ себен әкиәтен ҡуйғанһығыҙ, ә быйыл ниндәй ролгә керәсәкһең? Быйыл мин Золушканы уйнаясаҡмын төп ролдә. Һәм был ролде миңә биргәндәр өсөн мин бик шатмын һәм рәхмәтлемен. Шуға күрә иртәгә үҙемде һәйбәт күрәтермен тип уйлайым. Бик һәйбәт, һиңә уңыштар теләйбеҙ. Бына күптәребеҙ ҡарап үҫкән әкиәт бит инде, Золушка әкиәте. Һин үҙеңде Золушка ролендә нисек тояһың һуң үҙең? Иң беренсе унда Золушка үҙенә ябыҡ, һамаҡ, бөтә эштәрҙе эшләй. Шунан ул асылып китә, үҙенең ҡошсоғо менән һөйләшә, ныҡ ҡыҙыҡ инде уйнарға. Тимәк, роль өҫтөндә Таңсулпан эшләгән. Юҡ, бәләкәй саҡтан Золушка әкиәтен мин ныҡ яратам ҡарарға. Шуға мин бик шатмын уйнаған өсөн. Ә бына уҡыу менән һин нисек бергә алып бараһың бына йәмәғәт эштәрен? Уҡыу менән уҡыуға былай ҡамасауламай, сөнки беҙ әҙерләнгәндә үҙебеҙҙең дикцияны, осанканы нисек дөрөҫ һөйләшергә, йөрөргә әҙерләйбеҙ. Айгөл, минең ошолай мәғлүмәт килеп еткәйне, дебют тигән һеҙҙә үҙегеҙҙә бер театр фестивале үтте тип. Ниндәйерәк проект булды ул? Кем ойоштырҙы һәм нисек үтте?
Шул быйыл икенче тапкыр үтә, былтыр беренче тапкыр үткәндә бик күңелле булды инде. Класстар менән 7 класс араһында көздән без әзерлек башлап ебәрдек. Укуга камасаламаһын өчен без инде репетициялар куябыз. Актовыйга инде очередь һәмдә дөрес булыр телеп китте. Балаларны кызыксынып уйнаны. Шуга без Алла бирһә шул фестивальдә тагыла күп укучылар булһын инде дигән теләктә калабыз инде. Инде үзебезнең сыгыш укучыларыбызның спектакльдарын куюы тагыла бик әһәмиятле булды, бик оҡшаны инде. Шуға эше дауам итһен инде Алла. Таңсулпан, киләсәккә пландарың менән бүлеш, әле киләсәктә һин ҙурайғас актриса булырға хыялланаһыңмы? Бәләкәй саҡтан мин актриса булырға, йырсы булырға хыялланғайным. Ә хәҙер ысында мин белмәйем, кем булырға киләсәктә. Ләкин актриса булырға ла ҡаршы түгелмен. Бик һәйбәт. Бына минең белеүемсә, һеҙҙең гимназияны тамамлаған бер нисә уҡыусылар, сығарылыш класс уҡыусылары хәҙер инде Башҡорт дәүләт академия драма театры актерҙары булып эшләп йөрөйҙәр. Улар беҙҙең фестиваль ҡунаҡтары. Көтөп ҡалабыҙ. Фестиваль тигәндә, иртәгә үтәсәк фестиваль хаҡында нисегерәк үтә ул, нисек әҙерлек бара? Быйыл беҙ репертуарҙы күбәйттек. Унда бит инде сит ил яҙыусылары бар, бременский музыканты ла буласаҡ, Золушканы уйнайбыҙ, шулай уҡ Мустакиндың беҙҙең өйҙөң Йәмилә буласаҡ бит инде, Сәрүәр Суринаның Алтын балта тигән әҫәрҙәре була күп инде беҙҙең. Шул спектаклдәр, авторҙарын саҡырырға уйлайбыҙ һәм инде әҙерлек ныҡ етди барды, тип әйтергә кәрәк. Балалар нисек әҙерләнә? Реквизиттар, тегеләрме үҙҙәре, әллә нисегерәк? Был уникаль проектта бит инде бер класста бер уҡыусы ла буш ҡалмай. Кемгәлер роль етмәһә, улар мәҫәлән кемдер декорация тауыш артында ултыралар, экран менән булалар һәм инде үҙенең тәрбиәсе режиссерҙарына ярҙам итәләр. Шуның менән ныҡ әһәмиятле был спектакль, сөнки бит классты дуҫлаштыра, ойоштороп ебәрә, берләштерә һәм инде былтырғы класстарҙы ҡарағанда ул ныҡ шул күҙгә сағыла инде. Шул дуҫ булыуҙары менән. Бына Шәүрә Шәһит ҡыҙы, һеҙ Рәми Ғарипов исемендәге гимназияның медиа үҙәген етәкләйһегеҙ бит инде. Уҡыусылар менән был үҙәктә нимәләр менән шөғөлләнәһегеҙ? Тулыраҡ һөйләп әйтегеҙ. Без төрлө проекттар яҙып, Рәсәй кимәленә сығарабыҙ бит инде. Әйткәндәй, быйыл ғына уҡыу йылында беҙ 6 бөтә Рәсәй конкурсын еңгән командабыҙ. Беҙҙең 3 уҡыусыбыҙ артыкка барып ҡайтты һәм инде яңыраҡ ҡына шул диктор тауышы менән һеҙгә килеп киткәйнек еңеүсеһе менән. Шунан һуң беҙ Бирск ҡалаһына ла барып ҡайттыҡ. Шуға беҙҙең проекттарыбыҙ бик күп һәм төрлө проекттың үҙенең етәкселәре лә бар хатта. Яңылыҡтың үҙенең етәкселәре бар, мөхәррирҙәре лә бар. Шуға унда эш ҡайнап тора инде шулай. Бик ҡыҙыҡ тағы ла мин театр фестиваль тураһында мөмкинме бер һорау бирәм дә. Ҡайҙан ҡунаҡтар көтәһегеҙ? Жюри ағзалары кемдәр буласаҡ сер булмаһа? Жюри ағзалары беҙҙең шул үҙебеҙҙең сығарыш уҡыусыларыбыҙ, актерҙар буласаҡ, Алла бирһә. Сәрәү Пайсурина, яҙыусыларыбыҙ киләсәк һәм инде төрлө гәзиттән, прессанан да саҡырылғанбыҙ. Ҡунаҡтарыбыҙ байтаҡ, Аллаға шөкөр, күп кенә килергә уйлайҙар. Яҡшы. Шайтып, һуңғы һорау тип әйтәйем инде, Таңсулпан һин һорауы килә. Ниндәйерәк ролдәрҙе киләсәктә башҡарғың килә шулай уҡта? Һин әле 8 класста ғына уҡыйың. Барыһы ла алда, фестивалдәр үтәсәк, киләһе йылда ниндәй роль башҡарғың килә? Ниндәй ролде бирһәләр ҙә башҡара. Ихлас башҡарам. Башҡарам ихлас. Былай миңә ныҡ оҡшаны бөжәктәр менән эшләргә, кешеләр менән тоже ҡыҙыҡ. Ролдәрҙең ҙуры, бәләкәйе булмай тип әйтәләр. Шуға һеҙҙе, Алла бирһә, бөтә уҡыусылар йәлеп ителгән шундай матур театр фестивале гөрләп, матур үтһен тигән теләктә һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Студияла ҡунаҡта Рәми Ғарипов исемендәге 1-нсе Республика Башҡорт гимназия интернатының медиа үҙәге етәксеһе Шәүрә Кәйекбирҙина һәм 8-нсе класс уҡыусыһы буласаҡ актриса, бәлки, Таңсулпан Баһауова булды. Рәхмәт әңгәмә өсөн.